posayidwa apa tikupatsirani zimene wayankhula Boni Kalindu lero lino pa 8 January 2026. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha, mosanyumusidwa, kung'alula. Ine nimangoyima pa chilungamo ndipo ndilibe kuti uyu nimamuziwa kapena tacheza zulo. Ine nimangoswa kuswa. Leronso ndabwera nazo nkhani zikulu ndipo tiyamba ndi Kamuzu International Airport kumene kuli uve kwambiri, komanso kumene anthu ake ogwira ntchito amene amalandira alendo kapena kuperekeza alendo ku ndege akumavala masanza. Uniform yawo kumakhala ngati anayisiya munchini, amafuna ayiperese ndiye alephereka kuperesekako chifukwa ndi nsalu. Uniform yakalekale kupangisa manyazi alendo. Tikachoka kumeneko uyo tikhulula ulendo kumulanje District Hospital kumene kuli umbava woopsa, akuluakulu kumeneko kuma medical officers komanso ma supervisors ma HSA komanso akuluakulu apa chipatala chimene chichamulanje achulusa kwambiri kuba. Tikunena pano kwabedwa friji komanso gas cylinder zimene zagulisidwa kumuloza kumulanje. Tikachoka pamenepo ulendo tipitanso ku Tcholo District Hospital tikaonenso kumene koko nchitidwe ozunza ma patient auti anthu amakhoza kubwera ku chipatala kuchokera mamawa kuzafika pakana 11 koloko anthu kumene kwasanayambe kugwira ntchito. Posirizira penipeni tilowa ma company kapena ma office a mwenye kuona nkhanza zimene Amalawi akupangiridwa, kumamenyedwa, kumachosedwa ntchito, kumapangidwa nkhanza zosiyana, kumalewuzidwa kuti asapite ku chechi. Koma tisanapite kumeneko munyengo imene iyi ya fetereza osika ntengo amene mafumu komanso anthu aku agriculture ndi mavenda akupanga za chinyengo. Nchitidwe umene ukupitirirabe ndipo inu aboma musagone chifukwa chimene chimakupha chimaoneka chaching'ono. Nkhani yayote kuno ku Malawi ndiyofunikira, ndipo nkhani imene ingati simuitenga seriously muziwe kuti izakupwetekani inu a DPP pomwe inu munapanga zinthu zabwino kwambiri kusisa fetereza. Koma fetereza ali ni mavenda, kodi musakuwamangira chani anthu amenewa muziko lotembereredwa, ziko limene limaoneka ngati anthu ache ndi anzeru koma anthu ake onse ndi osokonekera mitu. Nowanda lero machosa malodi block kumafusa kuti koma inu mmene Malawi alili mungachose malodi block mmene ili lodi block ya pamvera, lodi block ya pachingeni, lodi block ya muliwonde, lodi block ya pazalewa, lodi block ya pakaphatenga kusalima. Mungalozedwe niyo ndikuchosa malodi block. Popeza olo galimoto ikabedwa anthu amayimbira pa road block kuti galimoto yakuti ikamadusa muigwire. Popeza anthu akaba zinthu zosiyana amakagwidwa pa road block. Lero lata Inspector Malawi Police, Inspector General of the Malawi Police walamula kuti ma road block achose, ndipo achosedwadi koma mmene kukuopsera kusalima. Sindikuziwa kuti adu angu ashuga akaberedwa zisulo zawo ati akagwirire ni ndani. Ziko lomvesa chisoni. Tikupempheni nonse amene mmapanga human trafficking, amene mmaendesa za chamba, amene mmaendesa madragi, amene mmapanga malonda achinyengo, nthawi yanu ndino mupange ndalama chifukwa ziko la Malawi lachosa malodi block. Ziko lotembereredwa. IMCP muli bwanji, muli bwino, mukumva kanyunyunyu tweti mukaona ngati mboma simuzatuluka ati ndiye mwamba kumadandaula kuti akutizunza, akutimangira anthu athu. Inu ni makape kwambiri, inu ni maburutu kwambiri. Mmaona ngati ndi chani
mmene mukamanga anzanu muja mukaona ngati muzakhala muyaya kaye ine ndiye mwanimanga more than 15 times ndipo ineyo ndimangothokoza Mulungu kuti kumene kuja ndimalowa ndikutulukako opanda kudwala BP makape inu 3 days yokha mwamba kudandaula akutizuzira anthu mwamba kudwala misana ndiye mudwala ditu mwamba kuyenda mawiru cheya ndiye muyenda ditu mwamba kudandaula ndikumana mizira kudwala ndiye mudandaula ditu mmaona ngati ndichani ziko limasintha tiyeni ati zisamala mawa lathu osamasamalika ilo ndi ziko at the blink of an eye zinthu zimakhonza kusintha. Inunso a DPP inu amene muli pa chiongolero inu samalani musamale ndi mawa chifukwa mukamautenga maudindo anuwa ndikumautenga ngati mukuyandikana ni Mulungu ndikumayiwala kuti ndi omwewo mukawapangira kampeniwo muzasakamuka ndipo panopa musamutengere ati muthalika uja iye uja afuna asungere gasi yace ndi uja tiwayamba kumakupangirani cabinet reshuffle ndipo iye uja ndi no nonsense amene ujawe akunyoka nikopya amene atazipanga anda perform kapena aziyerekedwa amene siku linake muzamuona azazukatu muthalika uja nonse azakuchosani mu cabinet azasiyamo anthu ena osamasewera ndi ziko osasewera ndi vota. Lero tikuyamba ndi nkhani ya Kamuzu International Airport makamaka khalidwe limene likupanga Airport Development Limited amene analemba anthu kuti azilandira alendo kapena kuperekeza alendo ku ndege kuyang'ana uniform yawoyo khangati kapena anaisiya munchini amafuna ayiperese uniform yong'ambika kusokesa anthu achita kutopa nako kusokesako pakana materala ayamba kunyanyala kuti izi zanu zizatikwana. Kodi ziko ilili ndi la mtundu wanji? Ziko lina liliyonse kuti liziwike kuti ili ndi ziko limayambira pa airport koma kuno kumalawi ndikomvesa chisoni kuona ma uniform anthu akumachita kuvalira majuzi nthawi yotentha kuti abise kung'ambika. Zona iniyo zona ali hako kapena Airport Development Limited mungamava zike anthu ma uniform ong'ambika kodi azungu kapena alendo akamabwera akutitenga ziko la Malawi likukhala ziko la mtundu wanji. Even olo kupita ku toilet mazi wokha mazi andi company imene ikuchita clean kumeneko ati munyache kanali wa MCP ndiye khaya ati sako alipira anthu onde akumanyanyala ndiye tu kuma toilet kukumakhala kothimbirira konyasa konunkha ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Choncho ma authorities nonse akulu ma authorities akuboma ndani muyang'ane nkhani imene iyi mwachidwi nkhani ya ku Kamuzu International Airport. Even olobakiri Muluzi Airport mukanayiyang'ananso kuli uve okha ma airport athu awa kumapetendwa penti ngati bokosi la maliro lakundilandewa kuika ati khaya chani penti wina wache koma ziko la tiziko lomvesa chisoni kwambiri. Choncho anthu akuvutika kopya ku Kamuzu International Airport alendo ena pakana amafika povula mala yawo kuti ayingotenga anga watu kama ziko la Malawi ndiziko lomvesa chisoni. Kani athu yachiwiri tikupita ku Mulanje District Hospital kumene kuli mchitidwe wokuba. Tikunena panopa ku office ya environment kwabedwa fridge komanso kwabedwa gas cylinder. Fridge imene iyi inachoka ku Chisitu kunamiziridwa ngati kupita kuti akayikonze pa ujene apa Mulanjepa koma yatengedwapo kumakangata akayisiya kuna Masalima. Fridge imene iyi ayitenga pa Mulanje District Hospital noti Chisitu kukayisiya kuna Masalima kuti akayisiye kuna Masalima Health Center koma fridge imene yakapita ku Malonda. Ndipo amene apanga nkhani imeneyi ndi amu office ya environment supervisor wa HSA ndi amene aba fridge imene yakayigulisa kulimbuli
Limbuli Trading Center, ndipo zimenezi ma authorities akuiziwa nkhani imeneyi, akuluakulu apa chipatala cha Pamulanje paboma akuiziwa nkhani imeneyi koma sakupangapo kanthu. China chimene chabedwa chachokera ku Chisitu Health Center ndi gas cylinder imene inabwera kuti azayichite refill, koma tikunena pano gojene cylinder imeneyi inanyamulidwa ndi driver wina wake ulendo naye kumuloza, ndipo gas cylinder imeneyi akagulisidwanso kumuloza. Tikunena pano anthu akupanga zocherera ngakhale wamkulu wa pa chipatala pa akuiziwa nkhani imeneyi, wamkulu woyang'anira ma HSA akuiziwa nkhani imeneyi, amene amasunga makiyi aku stores akuiziwa nkhani imeneyi, koma nkhani ija ikuyenda mwachinsisi. Kodi tu ku chipatala cha Kumulanjetu anthu afasako tikunena pano ngakhale a certain medical officer anaba matala anyuwani a galimoto ndi ulendo kukasiya galimoto kukaveka galimoto yache ndi kumakanyamulira tii ku Lujeri. Izizi ngakhale DHO akuziziwa, koma nkhani ija inangoyenda mozengereredwa ndi kuwaopseza anthu kunena kuti amene anga maulule zimenezi akufuna kuti azilimbana ndi akuluakulu mabwana apano tithana naye. Ndi nkhani yomvesa chisoni kwambiri, ndipo inu a polisi kapena inu a ACB kapena ku ministry tafufuza ni Kumulanje District Hospital kwabedwa friji imene imayenera kuti muzisiyidwa mankhwala ofunikira, komanso kwabedwa gas cylinder imene inachokera ku Chisitu Health Center imene inabwera ngati akufuna ichite refill, ndipo inanyamulidwa pa galimoto kukagulisidwa ku Limbuli. Ndipo anthu ali ndi maumboni koopsa amene akuziwa za nkhani imeneyi Mulanje District Hospital. Pamene tikuchoka ku Mulanje tikufunanso tilowe pa Tcholo District Hospital kumene madokota ndi manesi akumayamba ntchito 11 koloko, 11:30, 12 koloko, 1 koloko, kuwasiya mapatient akuvutika kuchokera mamawa. Ena amachokera mutali amayamba amafuna kuti abwerere alandire mankhwala azipita kwawo nthawi yabwino, koma madokotala apa Tcholo, manesi apa Tcholo akuzunza mapatient koopsa, ndipo ena amachita kufera pa laini kudikirira kuti munalandire chithandizo, koma ayi ndithu anthu akunyada, anthu akuzimvamo majuisi kwambiri. Kunali bwino mukanasiya ntchitoyo, chifukwa ntchito yanu munalumbira kuti muzatani muzasamalira anthu, koma zikuchitika ku Tcholo ndi ukapolo weniweni. Komanso kumawa alemba anthu ali pa phone to halo mukufuna chani halo tagwira ni chonjo iwe zina lako ndani halo munthu kenako osalongosola kuyango mulembera chinthu ndikumupasa. Tcholo District Hospital. Nkhani ina imene tikufuna tiyang'ane lero ndi mchitidwe ochokera kwa amwenye ena. Tikamanena kuti amwenye ena alipo ena atu abwino amwenye ena, koma amwenye oyipa amene akuzunza Malawi makamaka ku kampani imene iyi yopanga makope a Bentley. Kampani ina yopanga makope a Bentley ikuzunza anthu koopsa. Tikunena pano anthu ena achosedwa ntchito chifukwa chokuti atisanagwire ntchito pa 1 January. Kutero ukankhala kuti wasanzika kuti ufuna upite loweruka ku chalichi, ndiye kuti iweyo zako zakuvuta. Ukasanzika kuti ufuna upite la Mulungu ku chalichi, ndiye kuti zako zakuvuta. Komatu iwo amapita lachisanu kunzikitu apa General Kona. Izi zitu mukuyenera mudziwe inu akuboma kunena kuti Chris Offset ikuzunza anthu kwambiri, ikuwauzaso anthu okumagwira ntchito beyond the normal hours, koma akuzunza anthu ndipo samafuna kuperekanso olo pension. Anthu ena amene anachita retire kumeneko pension yawo sanalandire pakana lero mu dziko la Malawi. Ndipo kuli kuzunzika koopsa malo osiyana siku Cliff Ujene Offset kokhakoyi, komanso kuli malo ambirimbiri amene akuzunza anthu. Si kampani yokhayi ya Bentley ayi, makampani ambirimbiri yakuzunza Malawi kufika size yoma amenya. So ini nkhani yomvesa chisoni kwambiri kunena kuti Malawi akuzunzika, akupitirizabe kuzunzika kumakhala ngati akapolo mu dziko lawo, dziko lomvesa chisoni, dziko limene akukhalira anthu mu phati monga amene akukhalira aja akukasasire. Pakana lero to anthu aja adakalibe pa kampu.
ndipo tinkaona ngati DPP imene yalowamu ayuza mphamvu za president monga amene apangira pardon anthu akaidi, akanapanganso mphamvu kunena kuti uyuyu munthu amene akuzunzika kukasasirei, mwana uyu akuzunzika kukasasirei, gogo amene akuzunzika kukasasirei abwerere kumalo awo. Koma pakana lero kulizi anthu akukasasire adakafuna be chilungamo, adakafuna be kuti akapeze malo kuti azikakhala, koma akuzunzika kwambiri. Bon Kalindo, ityoke, inyenyeke, nimangidwe, the most dangerous and deadly child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.